Bizim şimdiki efirimizde böyle haberler, Sankt-Peterburgdaki metroda patlavlar yüz berdi. Remzi Bekirov azatlıqqa çıqtı. Bu vaziyette dualar qabul oluna. Rusiye oyuncısı Yelena Vorobey Ukrainağa alınmadı. Aqşam şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün aprelniñ üçü ve Qırım işğaliniñ 1131 künü keçmekte. Studiyada Müslim Ümerov buluna. Sankt-Peterburgda üç künlik matem ilân etildi. Rusiye kütleviy haber vastaları şeklengen terroristniñ fotoresimini tarqattı. Piter metrosınıñ Tehnologiçeskiy institut stantsiyasında patlav yüz berdi. On insan elâk oldı, 39 kişi yaralandı. Olarnıñ arasında bala da bar. Al-azırda metro qapatıldı, insanlar tahliye etildi. Rusiye Baş prokuraturası patlavnı terrorist ücümi olaraq tanıdı. Ploşçad Vosstaniya stantsiyasında da bomba tapıldı. Rusiye prezidenti Sankt-Peterburgda buluna, o, Umumrusiye halq cebesiniñ forumında iştirak etti. Putin patlav neticesinde elâk olğan ve yaralanğanlarnıñ qorantalarına yardım köstermege vade etti. Elâk olğan ve zarar körgenlerniñ ailelerine teren taziyeler bildirem. Mahsus hızmetlerniñ ve FSB reberlerinen laf ettim. Olıp keçken adiseniñ sebebini ögrenmek içün ve oña qıymet kesmek içün uquq qoruyıcılar elinden kelgenini yapacaq. Radio Svoboda mühbirleri Sankt-Peterburg sakinlerinden metrodaki patlav sebepleri ve aqibetlerinen bağlı fikirlerini soradı. Yaşağan dünyamıznıñ aqibetidir. Endi er vaqıt öyle olacaq, çünki Suriyede, Ukrainada problemlerimiz bar, mence öyle. Neticedir. Putinnen bağlı olmağanına ümüt etem. Deli insanlar çoq da. Belki terroristler. Prezidentimiz insanlarnı metroda öldürecek qadar yaramay degildir. Mence, liberal bir gruppanıñ azırlığıdır. Qalabalıq provokatsiyadır, olarnıñ tarafından yapılğandır. Tışarıdan bir tesir, başqa bir şey olamaz. Ukraina ya da daimiy dost, duşmanımız Birleşken Devletler. Bilmeyim, zaman öyle. Bu alğa ne içün qalğanımıznı Putinden soramaq kerektir. Sankt-Peterburgdaki patlav sebebinden Ukrainanıñ milliy politsiyası metrodaki nezaretni quvetleştire. Kiyev, Dnipro ve Harkivdeki stantsiyalarda Eurovideniye yarışınıñ soñuna qadar qoşma politsiya taqımları, Milliy gvardiyanıñ askerleri ve köpekli qoruma çalışacaqtır. Remzi Bekirov azatlıqqa çıqtı. Qırımtatar faali içtimaiy ağlarda ekstremist malümatlarını tarqatması ile qabaatlanıp, üç künge apiske alınğan edi. Bekirov yarımadada qanunsız alda mahküm etilgenlerge faal sürette qol tuta. Fevral ayında onı Marlen Mustafayevniñ evinde tintüv keçirgende yaqalanğan ediler. O vaqıt on qırımtatarı beş künge qadar apiske alınğan edi. Olar içün dua ettim. Dindaşlarımnı pek sevem. Bu vaziyette dualar qabul oluna. Terroristler Ukraina askerlerine 32 kere ateş açtı. Bir kişi yaralandı, üç taraflı gruppa ateşkes rejimi aqqında añlaşqan olsa da, Rusiye işğalci ordusı Ukraina Silâlı quvetlerine ücüm etti. Duşman Mariupol yönelişinde eñ çoq ateş açqan edi. Vodâne, Şırokino, Çermalik ve Pavlopil civarları zarar kördi. Ukraina askerleri ateşkes rejimine riayet etip, terroristlerge ateş açmadı. Donetsk yönelişinde eñ çoq ateş Avdiyivka civarında qayd etildi. İmayecilerine duşman tarafından 82 millimetr kalibrlik mina atıcı, granata atıcı ve pulemötlardan ateş açıldı. Granata atıcılardan Zaytsevo, Troitskiy ve Butivka şahtasına ateş açıldı. Pulemötlardan Kamenka ve Opıtnaya mevamlarına ücüm etildi. Troitskiy yanında duşmannıñ nişancısı faal oldı. Qırım Diniy idaresiniñ yolbaşçısı acı Ayder Rustamov ilk sefer Türkiyeni resmiy şekilde ziyaret etecektir. Müfti beş kün devamında Ankara ve İstanbulda bulunıp, resmiy körüşüvler kerçekleşecektir. İş birliği aqqında muzakere etmege, qaysı bir projelerde beraberlikte çalışmağa mümkün dep, böyle bir konuları muzakere etecemiz. Ondan da ayrı, ve bu mutlaq müimdir, qırımtatar musulmanlarınıñ ağır ahvallarını açıqlamağa, Qırımdaki ağır ahvallarını. İşğal altındaki Qırımda çıqış yapqanı içün ceza, Rusiye oyuncısı Yelena Vorobey Ukrainağa alınmadı. Devlet sıñır hızmetiniñ hadimleri onı Kiyev ava limanında yaqalap, üç yıl müddetinen memleketke kirişni yasaq etti ve Vorobeyni evine keri yolladılar. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Nepodражаемые Yelena Vorobey, Oskar Kuçera, Mihail Evge qaytmaq içün cekpot, bu isim altında Ukrainada sanalaştırılğan pyesanıñ taqdimnamesi ilân etilgen edi. Baş rollerden birini Rusiye aktörı ve mizahçısı olğan Yelena Vorobey oynamaq kerek edi. Beyaz Rusiyeden Rusiye aktörlarınen beraber uçıp kelgen uçaq Borispil ava limasında qondı. Mında olarnı endi ukrain sıñır hızmeti bekley edi. Aytqanlarına köre, aktörlar siñirlemege başlağanlar. Başta razı olıp, Qırımda olğanını tasdıqladı, soñra mesüliyetke çekilecegini añlap, aytqanlarından vazgeçti. Aslında, onıñ işğal etilgen topraqlarğa barğanını isbatlağan deliller bar, kontsert ilânları, fotoresim, videolar, aveskârlarnıñ videoları bar. Bu qararnı qabul etmemiz içün temel bar. Denis Müsli külkü, Rusiyeniñ eñ ileri şaqacıları. Böyle kontsert işğal etilgen Qırımda eki sene evel keçken edi. Olar sırasında Yelena Vorobey. Tamam böyle çıqışından soñ oña Ukrainağa kiriş qapalıdır. Öz açuvını o Instagramda yerleşken. Bu olmaycaq qanunlardır, mında kire bilecek ve kirip olamağanlar qanunı masqaralı Berlin divarını ve Felestin-İsrail munasebetlerini añdıra. Vorobey Ukrainağa icadiy gruppasınen beraber keldi. Pasport nezaretini yedi şahıstan tek beşi keçti. Rusiye aktörı ve onıñ zenaatdaşını Ukrainağa üç yılğace kirmesi yasaqtır. Ava limanında dört buçuq, beş saat oturdılar, bundan soñ saat sekizlerde olarnı Aqrusiyege yolladılar. Böyle vaziyette seyaat ava şirketiniñ parasına kerçekleştirile. Evge qaytmaq içün cekpot spektakli Kiyevde taqdim etildi, lâkin Yelena Vorobeysiz, çünki onı keri qaytarıp yiberdiler. O, artıq Moskvada. Elvina Seydbulayeva, Eldar Etmatov, Zaman, ATR. Zaman mühbirleri Kiyev sakinlerinden Yelena Vorobeyniñ Ukrainağa kiriş yasağına munasebetini soradı. Nepodражаемые Yelena Vorobey, Oskar. Aqlı olsalar, öyle olsun, aqlı olmasalar, böyle olsun. Ne oldı, aydı bardı, olar artistler de. Amma o Ukraina sıñırından qanunsız alda keçti. Aydı, amma o Ukraina aqqında yaramay bir şeymi ayttı? Bilmeyim, bu ayırımdır, bilmeyim. Adaletli. Ne içün? Qanun bar çünki. Oyuncılarnı mında qarıştırmamaq kerek. Aydı, Qırımğa barıp keldiler, yarın belki ATOğa barırlar. Ne oldı? Oyuncı öz işini yapa. İnsan olaraq acıyım. Mence, artistler siyasetnen oğraşmamalı. Artistler içün adaletlidir, olar belli bir standartlarnı köstere. Qırım Ukraina toprağıdır. Anda iştirak etmesi vatanperver olmağanınıñ alâmetidir. Borispol ava limanından Akademik Vernadskiy stantsiyasına 22-nci Antarktika seferi başladı. Geolog, geofizik, biolog, ekim ve müendislerden ibaret 12 ukrain alim-tedqiqatçısı Antarktidada bir yıl qalğan taqımnıñ yerini alacaq. Ekspeditsiyasınıñ er bir iştirakçısı Ukrainada qorantasını, bazıları balalarını da qaldıra. Ekspeditsiya iştirakçileri qaytqan soñ Ukrainada körmek istegen deñişimlerni bizlerge añlattı. Bir yıldan soñ avropalı bir devletke kelecegimizni ümüt etemiz. Er kes bahtlı ve dostane olsun isteymiz. Cenk bitsin ve er şey yahşı olsun, er kes sağ-selâmet olsun. Qaytqanımızda cenk olmasın isteymiz. Ukrainada cenk bitmesini isteyim. Balalarım yahşı oqusın, barışıq olsun, mında qalğanlar sağlam olsun, bizni beklesinler. Moskvada 60 faal yaqalandı. Rusiye paytahtında kimse mesüliyet almağan qanunsız narazılıq aktsiyaları olıp keçti. Muhalifet lideriniñ ekseriyeti, şu cümleden Aleksey Navalnıy bu aktsiyalar ile alâqaları olmağanını bildirdi. Politsiya ve prokuratura vatandaşlarını qanunsız aktsiyalarda iştirak etmekten vazgeçmege çağırğan edi. Lâkin malümat içtimaiy ağlarda tarqatılğan edi. Sabadan politsiya Manejnaya meydanında ve tarihiy müzeyniñ yanında qoralar qoydı. Merkezge OMON ve Rosgvardiya celp etildi, olar bir qaç soqaqnı qapattı. Bütün faaller azat etildi. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşmek üzre.